Mango. As a generic name. Mango. Some mangoes. Ay mango. The mango. Or this mango. Mango bi. These mangoes. Mango yi. It also changes depending on the distance to the object. These mangoes. Mango yi. Those mangoes. Mango ye. Those mangoes over there. Mango yele. Determiner for singular nouns changes depending on the word. Child. Xale bi. Xale bee. Xale bële. House. Kër gi. Kër ge. Kër gële. Sheep. Xar mi. Xar mee. Xar mële. Pot. Ci li. Ci lee. Ci lële. Wife. Jabar ji. Jabar jee. Jabar jële. Land. Suuf si. Suuf see. Suuf sele. Person. Nit ki. Nit kee. Nit kële. Horse. Fas wi. Fas wee. Fas wële. You need to memorize the determiners word by word. As a trend, J and G are often used in words related to people, and B is often used in other ordinary words and foreign words. Dama bëggoona lekk mango. Gis naa ci biir frigo bi am na ay mango. Mango yi nuru na lu neex. Jël naa benn ci mango yi lekk naa mango bi. Dama bëggoona lekk mango. Gis naa ci biir frigo bi am na ay mango. Mango yi nuru na lu neex. Jël naa benn ci mango yi lekk naa mango bi.